Гагра араион иахьатәи аамҭазы имаҷымкәа аргыларатә, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Гагра ақалақь Абазгаа рымҩаду аҟны ахәыҷбаҳча аргылара иаҿуп. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны. Ахәыҷбаҳча 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа аднакылартә иҟалоит. Хымԥада, ари хра злоу усуп Гагра ақалақь иаланхо ауааԥсыра рзы. Уажәы акадрқәа рҿы ижәбо зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча анхыркәшахалак изеиԥшрахо ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷбаҳчақәа арахь аҭыԥқәа кыр шықәса ҵуеит Гагра ақалақь аҿы азымхара ыҟоуижьҭеи, убри аҟнытәи 22-тәи ашықәс ҵыԥх аахижьҭеи ргылара цоит ақалақь аҿы ахәыҷбаҳча ҿыц. Иазгәасҭар сҭахуп ари асовет аамҭазы ажәытә хыбра, ахәыҷбаҳча хыбра шакәу. Аҭыӡқәа еиқәханы иҟан, араҟа имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Аха иара убас ахәыҷқәа рықәгыларатә зали ахәыҟаҵарҭатә уадеи шьаҭанкыла ҿыц ашьҭыхра иаҿуп, актәи аихагыла шьҭырххьеит, аҩбатәи аихагыла ашьҭыхра иаҿуп иахьатәи аамҭазы. Адәахьтәи аҭыӡқәа шьыхуп, аҩныҵҟатәи аҭыӡқәа шьыхуп, афымца мҩангагатә цәаҳәақәа нагоуп, ахыб ҿыц ԥсахуп, аԥенџьырқәа шьақәыргылоуп. Иахьатәи аамҭазы араҟа аргыларатә усқәа амҩаԥысра иаҿуп. Иааидкыланы ари ахәыҷбаҳча аусура алыршаразы араионтә биуџьет аҿынтәи иақәырӡхо аҳарџь 58 миллион рҿынӡа иартәоит. Абазгаа рымҩаду аҿы ицоит даҽа усурақәакгьы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху апарк еиҿыркаауеит. Иахьатәи аамҭазы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп. Хцәаҳәак аӡымҩангагатә цәаҳәақәа 400 метра иҟои, 300 метра инеиҳаны 315 метреи рыԥсахра иаҿуп иахьатәи аамҭазы. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа анхыркәшахалак аамышьҭахь, иара апарктә хәҭа ахаҭа ашьақәыргылара аиҿкаара ахь ииасуеит. Иааидкыланы ари апарк ашьақәыргылареи аиҿкаареи рзы араион биуџьет аҿынтәи иақәырӡхоит 29 миллион рҿынӡа. Ажәытә Гагра ҳәа иахьашьҭоу мраҭашәаратәи ахәҭала аԥшаҳәатә парки ашьаҟауаа ахьныҟәо аҭыԥқәа ахаҳәцәа ақәҵара иаҿуп. Гагра ақалақь есышықәса иаҭаауеит аԥсшьаҩцәа, асасцәа рацәаҩны, иара убас ақалақь ауааԥсыра реиҭанеиааира арманшәаларазы иааидкыланы ҩ-хырхарҭак рыла араҟа ицоит аусмҩаԥгатәқәа, аԥшаҳәа аганахьала иԥсахуп ашьаҟауаа рымҩа, амҩаду аганала иԥсахуп, рыҩ-хырхарҭак ааидкыланы 100 000 ԥшьыркца рҿынӡа иԥсахуп, 29 миллион инеиҳаны араион биуџьет аҟынтәи иақәырӡхоит ари ахәҭа аиҿкааразы, иара уажәгьы ицоит аусмҩаԥгатәқәа. 12 кәара ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы ацҳа аԥсахра нап адыркхьеит. Ара ацҳа амаакырақәа ԥсаххоит, ашьаҟауаа рымҩа ԥсаххоит, иара убас афымца лашаратә шьаҟақәа зегьы ԥсаххоит ари ақалақь ахәҭа аҿгьы. Ақалақь аҩныҵҟа иаазыркьаҿны иахьатәи аамҭазы абарҭ реиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ацара иаҿуп. 2022 шықәса раахыс асанепидемусбарҭа аҟәшаҿы аремонттә усурақәа цоит. Иахьазы ауадақәа зегьы еиҭарҿыцуп, аԥенџьырқәа ԥсахуп, ахыбра адәахьала уанахәаԥшуа угәы каҳартә иҟоуп, избанзар, 30 шықәса ҵуеит ас еиԥш масштаб дула аремонт ҟарымҵеижьҭеи, аха иаарласны ахыбра ахаҿра аԥсахуеит, абар апроект аҿы ишарбо. Убас иҟалоит аремонттә усурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь. Иахьатәи аамҭазы аҩбатәи аихагылеи аҿаԥшылареи аҭыӡқәа рырҿыцреи ахәҭаҿы ҳааины ҳаҟоуп, араҟагьы 20 миллион инарзынаԥшуа абиуџьет, араион абиуџьет аҿынтәи иақәырӡхоит ари аиҭашьақәыргыларазы. Аргыларатә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩсангьы ақалақь цқьоуп, араҟа аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоуп. Гагра араион ари, ишыжәдыруа еиԥш, курорттә раионуп. Ҳазҭало курорттә сезон азы ақалақь ацқьара ахылаԥшразы, ианаамҭоу агәамсам ақәгаразы, ари аус арманшәаларазы араион биуџьет аҿынтәи иааган ԥшь-машьынак, усуратә машьынак, 28 миллион рҟынӡа иназынаԥшуа, иара убас ақалақь аҩныҵҟа ахархәаразы, ақалақь нхамҩа бзазаратә ҟәша азын атрактор. Арҭ амашьынақәа русура хацыркуп араион иахьаҭаху аҿы. Бзыԥҭа аҳабла ҩ-школк рҟны ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Бзыԥҭатәи актәи аԥсуа школ аҟны ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо аспортзал аларбганы, ҿыц шьаҭанкыла азал аргылара иаҿуп. Иааидкыланы 25 миллион мааҭ инареиҳаны иақәхарџьхоит. Адгьыл ҵакыра, аҭбаара 544 ԥшьаркца рҿынӡа инаӡоит. Уажәы акадрқәа рҿы ижәбоит аспортзал ахархәарахь ианрырҭалак изеиԥшрахо. Абри ҳаспортзал, абри Аԥсны СССР аныҟаз убасҟан ауп инеилыбга ахыбра. Ацинкарқәа ахьықәыз акы икаҳаит. Аҩбатәи иашьан, хәыҷык ашәарҭа аманы иҟан. Аха уи как раз 89 шықәса азыҳәоуп уи зыҟала. Ибзиалашәа ахәыҷқәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, аӡынтәи аԥсшьара мшқәа раан иақәшәеит. Нас СССР аихыбгыла ианалага, ари аспортзал ахь змадаз аӡәгьы дааҳәны дмыхәаԥшӡеит. Нас аибашьра, изыжәдыруа еиԥш, аибашьра иалагеит. Аибашьра ашьҭахь ара 93 шықәса азыҳәа ашкол ҳхыртит, аусура ҳалагахт еиҭа. Ҳаспортзал ахыбра ахьамаз азыҳәа адашьмеиқәа зегьы бааит. Аԥенџьырқәа зегь ҟәаҟәаса, еилаҟәаҟәаса, изыжәдыруа еиԥш, абра аштаб ыҟаны аибашьра анцоз. Аспортзал ашкол ахатәы мчқәа рыла ашьақәыргылара иалагеит, ахыб, адашьма уҳәа хыхь-хыхьлатәи аусурақәа мҩаԥыргеит. Анаҩс 2008 шықәса рзы усҟан араион хадас иҟаз идҵала аспортзал акапиталтә ремонт азун. Акапиталтә ремонт ҟарҵеит, аха хышықәса рашьҭахь ҳаҭӡамц азганк шьеит. Ус есааира иацло, иацло, иацло иалагеит. Араион аиҳабыра ираҳҳәеит, Аҟәаҟа ҳцҳаит, комиссиа знык иааит, ҩынтә иааит, фынтә иааит. Ақәҵара уаҳа ирыдырымкылеит, иҟаҳҵараны иҟоу ҳәа. Уи ашьҭахь еиҭа Иури Львович ара Гагра араион ахадарас даныҟарҵа, акомиссиа еиҭа иааишьҭит. Иааишьҭын, уи аҵыхәтәаны акомиссиа иаарышьҭыз, убра ақәҵара ҟарҵеит, ари аспортзал шәарҭоуп, шәыҩнамлан, ирбганы аҿыц аргылатәуп ҳәа. Ашкол аҟны 500-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ҭоуп. Уажәшьҭа хәышықәса иреиҳазар ҟалап абаҩрҵәыра аурок шахәҭоу имҩаԥымсижьҭеи, иҳәоит Роман Кетиа. 26-тәи аспартакиада ыҟан. Ҵыԥхгьы актәи аҭыԥ аанаҳкылеит ҳашкол, Гагра араион аҩныҵҟа сынтәагьы актәи аҭыԥ, абра ижәбоит акубокқәа ихықәгылоу, сынтәагьы актәи аҭыԥ ааҳкылеит. Нас урҭ арҵаҩцәа рыбзоурала, атренерцәа, азыҟаҵаҩцәа рыбзоурала ҳааиуеит ус макьана, аха иҵегь аспортзал ҳамазар, ҳақәҿиара ҳаиӷьхон, иҳамаӡам аспортзал. Абри адәахьы ҳҽазыҟаҳҵоит, уигьы абри шәахьааиуаз ижәбазар ҟалап, 100 метрк иҟоуп, асфальт ықәуп, уаҳа џьымзаргьы иазыҟаҵахьа ҳамаӡам ихаҳҵо. Иара убас, Бзыԥҭа аҳабла аҩбатәи аурыс школ аҟны ахыбра аԥсахразы аусурақәа цоит. Акыр шықәса ҵуеит ашкол ахыбра рмыԥсахижьҭеи. Убри аҟнытә аӡы кылсуан, аҭагылазаашьа уадаҩын. Уажәазы шьаҭанкыла ахыбра аԥсахра иаҿуп. Уи азы араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьуп 13 миллион мааҭ инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп, Гагра ақалақь аҩныҵҟа, иара убас Гагра араион аҟны имҩаԥысуа, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз зегьы аргыларатә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа араион абиуџьет ахарџьала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.